ここからは日本の文化の紹介になります。 Ao n te tai aei, ao ti nang kaota bon te katei n Tiaban, bwa bon te anene ao mwaie n Tiaban. 民謡の紹介をします。高校生で幼い頃から数々の大会で優勝されている民謡歌手の荒瑞香さんです。 Te moan kanoa ngkanne bon anene n Tiaban ae tibwatibwaaki i nanon roro ma roro. Te tia anene aio bon ataein te kawarinan reirei mai eta ae bon anene man keuarereke. A mwaiti ana tai ni moanna ke tokanikai n taian kaboo n anene. Ti a butimwaea Nei Mizuka Ara. Hello everyone, my name is Ara Mizuka. I'm Tohoku High School student. Today, I'm going to introduce Japanese folk songs, which is one of the traditional Japanese arts. Please enjoy and listen. それでは、青森県民謡である南部俵積歌をお聴きください。 Te kuna aio bon anenen mwakoron meangin Tiaban ae Sanoe County i Aomori Prefecture. Bwa kunaia taan kabuti anene ni kakabwaia, katekeraoa ao kakukureia te mwenga teuana ma teuana ni bukameroa tain te ririki teuana ma teuana ae kakawaki n aron butimwaean te ririki ae boou ao tain kanikinaean tokin te kamwaitoro ke te winter. E rang kaunga te kuna aio man kakukurei ke e kona n aranaki bwa te happy song. 続きましては、宮城県民謡である米節をお聴きください。 Te kuna are imwina aio ngkanne e aranaki bwa te komebushi. Ao bon te kuna aio bon e aneneaki n ara tabo ae Miyagi Prefecture. Te kuna aio bwa e kaotia bwa te aba ae Tiaban ma kateina, kaubwaina ao ana otabwanin a boboto iaon marin te aroka ae te raiti. A araniia kaain Tiaban aio bwa te mizuho. Te moan kibu n te kuna aio e kaotia bwa ngkana ko korea te man ae te raiti n te koroboki n Tiaban, ao e kona ni kabwaranakoaki bwa ware aika 88 n te koroboki n Tiaban. Irouia kaain Tiaban ao nanon aio bwa e kainnanoaki te mwakuri korakora inanon 88 te bong man te tai ae unikaki iai te raiti ni karokoa ko kona ni kinikia. Ibukin anne ao te kuna aio e kauringira bwa ti na aki bakatea te amwarake ae te raiti, ao ti na aki mwaninga ara karabwarabwa, ara kakaitau ao ara karinerine nakoia taani unika te raiti n aron aia mwakuri korakora. Te kauoua ni kibu n te kuna aio ngkanne e kaota iai aron kaubwain ke aron butin te mwane. Aia kau ke sando kaain Tiaban rimoa ao a karaoaki man boton te aroka ae te raiti ke te rice straw. N aron karaoan te kau aio ngkanne, ko toutoua bwantoron boton te raiti inanon te tai ae maan ao bon te mwakuri ae korakora. Teiteina imwin touakina ngkanne kanga a riki bwa titabo ma meibin te koora ae aia mwane kaain Tiaban rimoa. Nanon aio ngkanne irouia kaain Tiaban bwa konabwaina te kekeiaki ao taotaonnannano ibukin karikirakean aroia. Ao te kateniua n te kibu n te kuna aio ngkanne e aneneaki aron te taanga. Inanon te kibu aio ao e maneweaki iai te raiti, te koora ao te aroka ae aekakin te blue gum ke te pine n te taetae ni matang. Irouia kaain Tiaban ao nanon te raiti bon te nuai, te koora bon te mauraoi, ao te blue gum bon te kabwaia. Ngkai te blue gum n Tiaban a aki bwabwaka baena. Te kuna aio e kaota iai bwaai aika moanibaan te kakawaki irouia kaain Tiaban. 私とお前は双葉が待つよ。色